ndiev gau mv baac zuqc jienv mbiungc nyei, mv baac yie mbuo mingh mborqv biouv nor mangc gaax, duqv haih mingh haih mborqv duqv nyei fai mv duqv mv hiuv duqv mangc gaax. Yie mbuo cuotv jauv mi'aqv loh. Zuqc diqv dien mbiungc nyei. Yie jiex lungh hlorngx ov, California nyutc doqc gau, taux ih hnoi taux 98 bei, baeqv, lamh taux 100 lorqc ih hnoi. 79. 80. Naaiv 80. Naaiv za'gengh jienv mbiungc nyei buatc. Mv baac mv duqv hlo, cingx hmuangx duqv hlo mv baac lorqc, mingh muonz hitv naaiv buonv buonv wuov lorqc. Mv duqv hlo mbu'ziex. Yie mangc gaax haih mborqv duqv nyei fai mv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Ok, dauh naaiv feix, maaih cengx nyei, cengx mengh nyei sieqv. Naaiv feix mengh, feix hnyouv oc. Feix Seng. Feix Seng. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh oc. Thank you oc. Thank you so much. Mangc gaax naaiv ndiangx yaac mv hnangv mbuo deic-bung oc. Naaiv ndiangx yaac mv hnangv jiex oc. Naaiv ganh nyungc deix ndiangx mi'aqv. Maaih deix maaih diuh baav hnangv nyei lorqc, mv baac maaih deix mv hnangv ganh nyungc ndiangx. O, muangx nzengc loh, mangc gaax naaiv, mangc mv buatc niaa. Zuqc mbiungc hlo dingc loh yie naaiv. Hnyouv jiex naaiv ga'sie, yietc doqc gau njiec naaiv daaih duih mbiungc nzengc mangc gaax. Aa loh, ga'sie. Mv dauh naaiv Meix Seng lauh haic, zieqv mv duqv. Seng mingh nyei sieqv wuov, Meix Seng wuov, lauh haic mv buatc, zieqv mv duqv loh. Hlo nzengc, ziex dauh yaac hlo nzengc aqv. Zieqv mv duqv. Ih hnoi yaac a'hneiv gau duqv buangh Saeng Nyaam caux jienv a'hneiv gau laengz zingh haic Tin-Hungh bun nduov ninh yaac duqv taux naaiv daaih caux jienv yie mbuo duqv buangh, duqv buangh doic. Mangc gaax yie mbuo taux naaiv daaih loh, yie mbuo taux naaiv daaih mborqv biouv nor mangc gaax. Yie caux Saan lorqc mangc gaax, i dauh hnangv. Muangx haiz mv bei. Mborqv gau dorngx yaauc gau nzueic gau mangc gaax. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, baac duih deix mbiungc nor, duih deix mbiungc nor yaauc gau lorqc, yie mbuo mingh mborqv mv baac lorqc mangc gaax. Nzueic gau, nziouv maeng nyei mangc gaax, maaih jiex mingh mborqv jienv nyei lorqc. Yie mbuo daaih mingh mborqv lorqc naaiv, nziaaux hlo deix nyei mv baac yie mbuo mingh mborqv. Nzueic gau lorqc, yaauc gau ga'sie. Uv, nziaaux hlo deix nyei, baac nzueic gau. Parding wuov maengx, Chipping wuov maengx, yie nor Chipping. Yaauc gau lorqc, yie mbuo mingh mborqv loh nor, laengz zingh. Hneiv nyei saan nyei naaiv, hneiv nyei saan. Yaac saan mingh wuov. Hneiv nyei saan. Ninh zorc yie daaih mborqv biouv lorqc ih zanc. Taux ninh mbuo biauv daaih loh naaiv, taux ninh mbuo mborqv nqorqv nyei biauv naaiv. Wuov, ninh mbuo mingh peix yie naaiv. Naaiv yiem Florida wuov norm Tampa Bay wuov, yiem Riverview wuov norm laangz. Naaiv yie daaih taux naaiv daaih, yie naaiv caux ninh mingh mborqv biouv ih zanc aqv. Zorc duih jienv mbiungc-buon nyei lorqc. Yaauc gau, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Dauh oc. Mangc gaax, zorc zorc nyei mangc gaax ninh. Daaih norqc norqc youz. La'jaiv ndaix guaix lungh. O, mangc gaax, biauv mienh norm dorngx lorqc mangc gaax. Mbuo zorqv biaa jienv naaiv hnamv kaeqv mingh mborqv naaiv daaih dingh jienv naaiv. Zuov dangh mangc gaax. Yie mbuo caux daaih janx-doic buangh jienv ninh, ninh mborqv tee off mi'aqv oc. Maaih yie mbuo mv gaengh duqv tee off hnangv. Daaih yie don jienv naaiv mangc jienv. Laengz zingh. Naaiv Saan oc, Saan tee off oc. Daaih yie daaih mbuo ninh ziux jienv deix. Mborqv mi'aqv. Laengz zingh. Ninh mborqv da'nyeic nzunc nor oc. O, mborqv yaauc nyei yaauc. Naaiv Saan oc, ninh tee off aqv naaiv. Back nine. Uv, nzueic gau mingh mi'aqv loh. Nzueic gau mingh mi'aqv, nzueic dingc aqv. Champ. No. Mongo, he video, so I just say it. Champ. Mangc mv buatc yie haih, mangc gaax wuov, ziux gaax mv buatc yie fai? Buatc oc. Buatc nyei. Straight down. Yaac daaih oc. Thank you, thank you. You drove further than me. Thank you. Daaih janx yie mbuo daaih buangh zuqc ninh daaih liuz, ninh caux jienv yie mbuo mborqv. Good shot. Oh, straight down. Thank you. Good shot, good shot. Go gau njiec ndiev mingh loh. Laengz zingh. Naaiv Saan benx second shot aqv. O, pien diqv dien mi'aqv. Pien dien mi'aqv, mv baac ok nyei. Naaiv ninh yaac second shot aqv. Oh, good shot, good shot, ndortv nquingh mi'aqv. Oh, little bit short. Mangc gaax duih mbiungc hlo gau, cingx mborqv jienv nqormv mingh duih gau, yietc sin ndorn nzengc nyei nzaengc, duih mbiungc aengx taux aqv, พอดี mborqv ziangx aqv. Duih mbiungc hlo gau aengx taux daaih. Yie mbuo cuotv daaih lorqc, yie mbuo cuotv daaih nzuonx aqv ih zanc. O, naaiv ga'sie hnangv i suiv gorngv nor naaiv. Naaiv ziangh hnoi duih mbiungc loh mv zeiz hnangv mbuo haaix diex naaic, nyutc doqc gau naaiv mv zeiz sic loh naaiv daaih. Mangc gaax duih mbiungc naaiv hnangv wuov winter time fai spring time fai deix nor, spring time oc. Mbiungc wuov. Haaix zanc? Yie mbuo buonv puh mangc gaax oc. Naaiv yiem naaiv koiv-hlen, liuz mangc faaux jiex bung, faaux haav bung, haav coux haav, mangc daaih buangv nzengc lorqc naaiv janx, buangv nzengc aqv. Haaix ndau, haaix ndau yaac buangv nzengc aqv. Baac mbuo mangc gaax maah, mangc gaax. Mv maaih ndorn mi'aqv loh. Njiec gau maaih ndorn mi'aqv. Cuotv ndiev go, cuotv ndiev nzengc mi'aqv. Ndiev go gau, cuotv ndiev daaih taux ndiev. Mv koiv-hlen hnamv zeiz sic lorqc, janx yuangv dingc lorqc naaiv. Gaax mangc bieqc jiex bung dorng, mangc m'zing jomc nzengc mi'aqv lorqc, mienh daaih buangv nzengc naaiv koiv-hlen lorqc. Biauv mbaengx mbaengx, hepc biauv, nzueic dingc. Taux ndiev mbaengx mbaengx nyei mingh mangc jomc wuov ndiev nyei loh. Really good shot. Good shot, Malai. Oh, good shot, good shot, Malai. Why you say that? He cursed you. He cursed you. He said, I bet you can't do that again. That's why we couldn't do. Baby. Live. What? Yeah, let's run it. Ready? Yeah, take him to the beach. Baby, no. Hi, Haley. W. W. How you know? Thank you. Good shot, Haley. Haley. There you go. Good shot, Malai. I can tell you that. I give him that. Mangc gaax naaiv deix norqc, yietc norm don yietc norm norqc zueiz nzoih mangc gaax naaiv. Norm don yietc norm norqc zueiz jienv naaiv. Ninh mbuo baac haih dingc aqv lorqc ga'sie. O, gengh janx zuangx jienv dongh naaic ninh mbuo gengh haih dingc aqv mangc gaax. Mangc gaax haaix deix kaeqv biauv se nzangc ziex yiemc nyei mangc gaax. Yiem ndiev Florida deic oc. Jangx jangx gorngv mbuox mbuo naaiv yiem Florida deic, yiem naaiv koiv-hlen, ninh mbuo heuc Oceanside nor.